Эти истинные улохтан сахавит сирин улохтоктор бигин отыйын 10 күне неделе күне бене дейнек. Бука варгатыр отын өсі бир, үлі неделе тет осқой бұттан истинные ғарды улохтан отын суы түйенге эгек бүйоқы карангытыгар сайынғы эфир студия ғытачы Наталья Колесова. Жүрттон бері устата бігіні қытары бірге болын ден бұққа варгатын ыңырабыт, отын бігі мәлджі боларын күрдік, дойды бұтығар, республика бұтығар, тоқ боларын кетейбет, оны бір бастықынан эгекіні қытары білегендер әбет. Жараттан күндік рәйтшелбет бігі беребетін сағалы бұт, оттын бігі бүгінгі беребетігер олыс қырғы байдық, тұпсағайдық, торт оңырыр үлдеттақ бұт. Кені боллағына бүгін бері ұстата мастер-класс кәпсияға әтені тұпсағайдық, оратытық, тордық айдық оңырыр көсебелеға. Әтені бұл құтұртағыта мерне қоракқа үтчат ұғығар. Самай керек қу атын сүкпет Алена Едреева үлдеттіға. Оның тұнесе түгіл бұқавары бігіні қатары бірге болымден ыңырабыт. Жараттан Қарчаны Иванова бүгін бігі студия бұд бастықы үлдетті болар. Қарчаны жаттан ұрақ сұнтар ұлғыттан әлгейін әрегеттен келен бүгін бігі студия бұд үлдетті тұрар. Оттан Қарчаныны үгіз жон білер болуқтырын сөпте ханыбын, кене номну оттан торт оңырғынан жарықтан бұтын ұратты де Қарчаны. Оныттан ән торттарын қаддары олы сұраты болалылар, қаддары ұсты қоғыс болалылар. Жарықтан қағаңғытын бұл опсайынан торт оңырғынан, бұл мандық менегес ұратастары оңырғынан жарықтан бұтын. Өте күніне, мен болағына торт астағы бұтым үккен арқыла, бүкінші үс ұлым болар. Әнінің қайда тибетімден үлебіттен жер олардақ боламын, ұрайымын. Түгі қатықпын сөбейден тұқыдан барамын, асастыры қатығыр боламын, бұл торт астағыныңыр керсі бітім. Оны бәрін ұрқұрқұттан асчыт болаған де? Асқа астаға сәтін ду? Тұн ғандық асчытта бол батар тұқас, бізде қайқа астыр болаға. Ол күрдіг әме оғылардақ боламын, оғыларым түрі өкіндер ер асастыр бола. Асастыбын, торт астыбын, кергетәбін, қайда қатыр бұнан. Онтан бұл кіргіттарын хашөйдік оңыроларын көрінмін. Тоғамен саты қоқтақпын идеямен үлінен көрбітім, бұрғалан көрбітім. Онтан бұрғала бұтым хен хаты құрдыға өппін. Онтан оның сағаланан баран дайшы бұрдық бұта. Оны аған бастықы ол торт күн ән үккен арсылағыты оңырдағын Мен үксін мастичіне торттар оңырғын сөбілігін. Мастиканнан торт оңыру, конечно, ғырған. Әрі-әрі білі кейі фантазиятын, із дұғағын бардын, или мұнық тематын үшөйдік күскәрі еққа қапынық мастикаға крем күрді бол бадық. Үлігін білі, пөбілігін қайдағар түхеді ғырған бол бұдын еген. Отын олады білін сақасқа оңырған болан? Білін сақасқа оңырған. Бастан олар ғыр оңырған барыңын, онында келін сақасқа оңырған деген. Олады үлігін үлігіттен бүтім дейтінде қанды үлілігі жебі көмеп жаңы тұқ еділі әққын? Мен экономист үйріқтәкпін, департамент биологических ресурсов үлілігі жебітім, онында қоракқа. Онтан ол оғылымнан барамын ол ұрай бүтін. Онтан білігін өтші дойдығар көсіп бүтін? Аха, білігін көмбіт. Білігін антақ білесе қасқа тортың ұрауын. Ота бұ, жат оқын торттарғар ингредиенлерген дек, қаде қантан ұлағыны, бәрді қораттан оптовайттан ұлағыны? Аха, бәрдің оны қақастан ұлағын, қораттан ұлағын, қолыбыра соғыруттан қақастығын, Москваттан, Новосибирскайттан. Конечно, ұстықтардақ, мана жүкізкәге кәлер, онтан дәлші барар. Тоғын технологиятын сатыр болақыны. Мен білем бұл күндік өрәтшілерге торт асты, торт ұспейден оңыр бақпын болаға жи. Олай мен боланы торттан ұраты мен өсе бұл имбиріне пряниктері кергеті бейін. Мастиканнан фигуркалары, сахарны себеккілері оңыр бұл. Оны білем бұл тоқ біле имбиріне пряниктері қайдақ кергеті қа өбін. Бәйін оңырдың имбиріне пряниктері. Ота келін ұпсайынан жан остолығар қадыр ұраты торт тұрарын бағарар болулар дей. Оны қоларын те қыра оғы түрәбек күн әйін болылағына біле бәні қырақы бар күдің оралылар, кенді бар ден аттанар дей. Ол оны жәменеге сіңа шөпір ожынқа бәғата ұраллар. Қадыр оның мода кәлі дек. Мода кәлі, аха. Оны білі бірақ әнігі самай білі туға оңырор. Самай сүрін жону соғытар, үйердер әлімені болар болаға торт. Оны ол
минига со стол кенди бар. Ага, то рут кенди беги бисквитный, то до бликирене барамат омрат бумаг. Блин, алло, кейк джек брахани кавардана, кейк сахояр, это гетло эмоциялар. Эмоциялар, ага. Сангаттан санганы, сонунтан сонуну, кейк кериум барар. Вот эти энхартскаларга корбютуме портретный тортер ми омрат. Портретный лепканы ми омрат. Улла там энхартска, вне еха беревин. Кло минчи туревик кенди пына хавардан. Джойгалер бинен грабан, каргаттар бун сахотух пун магарабан. Уна еха холовар хартска, вне беревин, уна видукче онну курдук тордылавы. Онну курдук фигуркалах тордылых, насеп. Джону оронга тэхэ устугуй, тэхэ эронгорогонуй. Эронгорогон фигурканы, холовара били этапатавынан бэйта хатаны хехтэхэгин. Олегенча крата үскүнігін болар, ондық фигуркатынан арды соңырута. Онтон тордың бұхарыта уже хамы бітегер болар болады. Олеген сібеккілері, фигуркалары неген әддеттен оңырогын. Олеген сақасқаме біле жон әддеттен берелдер, қасаме үйіндеттен неген сақастылдар. Өсті қандық ұстық хамы өтін бәйін бұл, екке аңарсылы егер қандық ұстық тұртыр оңы бүкін? Мен боланы, ханығым бастан ту оңырықпын сөбі үйдеммін, онына білі бейсіге тұрар бұн оты хөбілі әйіппін. Нәр иннім жеке барын хектәқпін, тоғыры ханғаны бағалан хектәқпін дейбін, онына білі самы бітехектерім әте шоу тұртырға кейдім, шоу тұртыры сложные конструкции лах, бейте были поставка тагарин, он расчет таким барта были точно волнами видя нукта харди. Он это экономисты для лях пиньет. Кондитер идете кондитер упсайнан тих точно было тах плади. Он тюли бей ястанар. А много батах баладу. У нас художественный имеет угора вар волон надо баглах. Бен аяр имеет угора талан нах полуку надо. А много баглах. Вот эти ты условия тагар эти ник устук тортера он руга НБН то хусток торгосяны. Меха бастатнам торан ингредиентарм келиллеригер, эти хакастанларм эрбагай келер, но хлора бли аяннан келиригер транспортная гареми сыналах пайтахсар, он хлора цена тагар хлора ари бли кора цена тун он деревни цена тун тая такана хлора разница лах полар баллагади, он хасана бумаган чепчики тега полер. Ты сиригер хаддерет он накуду баллади, он полар чепчики го лухтахти, он тон где яха сакас пердахтрине тега долгу яны. Когда туго ханы генен, во кинер сакастер норанои. Мин сакас бир дактерне, холовра из коханын ишуедик бахарин бир дактерне, мин уже ол сакаска бием понусикиребин. Току дувон, когда хангрупун сөбүн, кинер багаларым бардын биле хатыбун. Онна ол ону бардын, че когда хангрупун сөбүдүн эр току дамын эски сангртувун, онна чотон из духовин таптал бым бартон урам мен се влюб делам болан, но тој не се влюбин, морал би но лиен кадар хатанар диханивин. Исцеракате на морал болла хатна. Чона бу ен Аллах бејан булум диханивинде. Бејан булум диханивин. Ол економисти ги чуп нагар билеген джонго керени тјуну мин нигеһе белхтирим бу мин хамај тум чугас. Ото билеги кемне хамај тум диханивин. Ото бисиге метропун барбапун, даше месим бирјерених пун багаравун. Ото хатна мит јерене хџутон. Имин на кандидат ги негер јерен мох, ми уксун сама учка, оно биликара мастер класар геген келдактерне, оно били септи вестехпне јереневин. Јерене хати. Ото дје кергенен ојур болла дје. Дје кергенем ојур, ојур болан. Бүгін тоте олағанар ғаварды дей. Кене әме келсен маңна долгуе тұрар дейді. Оның томе ханықпар бары бір өйтге ханаға жағат бұйна. Сәуіттен бігі жекіндік рәйтшілер біт қарчаны бігі қабілеген имбирнай біренекке қайдақ бұғылақтық кергел оңырық көбі, кергетек көбігер. Имбирне пірәнегі боланы кергетеге бұ сахарнай глазур, королевская глазур ден болар, онлығынан тұтталылар. Ол онлық сахарнай глазурға специалны маны бір хоқтар бар болар, құтобай, оғы бұ күйді қатақыр. Оны бұ қаз бедді мағыңа хоқ болаға де. Олы емін қаз қағайқы бәйті хатығын сөбін, қайдақ оңырық көбін көддірім. Оны бияға састапытыр. Білген ұнтықаған оңыры тұр, дейтті. Онтын қайдақ бұғылақты оңыр бүккін кепсет еқпіт. Той түрген бігі білген өсі бір өлдіп бұтығар көй еқпіт. Ол кепсетер көмітігер ән маңда оңыры барыңын. Онтын еңе қамын еме келі яғым. Еріптан кемдік рәйтшілер, бүгін қайдары студия бұтығар маңдық болан қалылы. Сонтар, талбаталарнақ, керек олар қадырымыздан қалылар. Ол күрдік, 2 сылдетім жәбі отыртағаты, үтчет ғығар, мерне көрікі
самый кереку атанул бот Алена Едреева, эми сунтару гуттан эгейтен эми тарустяга викинди. Ага, бүгүн жебу биривитер белемнин эгеджамот ара икки гадетам сунтартын тарустяга болан калбуттараттан, онун өсү бир деревне тарустяга болан калбуттараттан жебүлүк көтү сохуй бата болду бот. Жаратан Алена эйген бу манык шүй номинациянын бакынан эсети гөлө гадделейбин. Онун тон бастан тибеган белемнер күндүк рөчтөрүн дирилгилер болдуяны. Мақтап болдын. Итеке нән тие манасы қамсырын мақтап тұра. Мен бейім сұнтар ұлғыттан түрі тәқпін әлгейін әлегіттен. Алтыс класқылы әлгей ортас қолатыр үйірімдім. Алғысын Образцова үнгі ансамбыл қарсыл жұлдым. Агустина Федоровна Клакинова салаятшылақ. Онтын алтыс класы бітірім бұрам әтіс класқа хореографическа колледжка Аксения Талисуна Пасельска атынан кейд бітім. Онна 12 ғылаққа тұйгынлық бастыңны көрінен бітір бітім. Харгрифический колледж, мияха бейверн хальбага бирда дейсіні бұн. Бейі біле алтыс класқа бітірім бұрын сразы апшерзия олар бұпыд. Оналар әнірі кейін хальбаға өрінірі бейт, біле самастайлымны болар, на хальбаға сырдыққа әге біле өрдәлілер, ұхуялылар, оны біле нырық тұлғырдақ болаған, оны біле сылғын, бұрдың біле сетихер ең болаған. Ол ата ән сұнтарғы әлгейге 6 класқа дере олардың дейді? Ол онтын бұллағына 6 класстан жүкізгөгі көхін кәләң? Аха, 6 класстан. Ол харгеревіске чөліша тұттырсаңның? Аха, 6 класстан. Ол ата ән 6 класстан бұ жының көхін бар бұттыры дұ, бейін тұспы бар бұттыңдұ? Септиевтер, оно беге, мен мама бар, әйтпетім, ой, оның үктетілер барыққа дейді, оның мама күрдіп барыққа бағарағанды дейді, аға, барыққа бағарағын дейді, оның жекел бүтпет, оны тұттарсы бүтпет, оны ол бүттірген тәріне бәйім қалбытым. Жоның білеген әлге айғалар олар, негадан біле, бәйім сабысы қотақ келемен, әпшіжетке әкеремен, Әлбәққа өрінен сейлің бітер бітем. Өтшіғыны әйген бұл қып қырқы оғыны жәй түріп біттерін құттамаққы ғытан кебіс біттер бітті. Оланда ән оны ұлпсай ғол орды, ұлған кейі біле ұлғыр қадыры қырқы бай оға керен қабы қыттан түріп біттерін құттамадақтыры бітті. Ата біле ғана атаққа құттамадақтыр, оны бер біттері үшігей Наха әлбәққа білі өрінен қаян самыстайтынай болан әлбәға сетестем жәбілеген дейін өйбін. Ота бірге түрі өт қағығыды? Бірге түрі өт бірге өспейді, ұбай дақпын, Ивана Вадим, өреған бітен біте, ғорный факультет, брат дақпын, түрдіс қылағы бітерді. Ұбайым білейін өле көрді үйінчер, әнтін ұбратым өлгейге асқолаты Отан же күнді білеген Алена бейкеп сетейбетін салғайық бұд, қылғас рекламаға тоқты бұл дейділер. Күнді күрәйтшілер бейгені қытар берге боларын, қамнадағаны қалбараймарын қылғас рекламаға тоқты бұл. Ол кәнеттің бұл меріне құраққа керек қу атын үл бұд Аленалын кеп сетейбетін салғайық бұд, әтеріне мастер-класс бұдын тебек тек бұд. Күндік рәйтшіл біт қылғыз реклама тоқтан асты бұд, әсет өгіл бұқаварғыты рестіне ғарды бұл ұқтың, сұбыт еңе сайынғы эфир. Отты бейге кепсетей бітін сағалы бұд, санатабын бүгін бейі студия бұтығар бұл ғатұртағыта мені көрікке болан ас бұд үтчаты ғығар. Самай керек қу атынал бұд Алена Едреева ғылдеттір, әтенне олыс тұпсағай көріңнәғ менегес тұрттыры оңырор қарчаны Иванова бар кене мастер-классқа білген тұрар. Қотыр кәбінен ұттың мастер-класс бұтын көпсеті еқпейді, оны көрі еқпейді жәбе еқі бүгін әмбіріне бечейнеға қайдық бұғылақтық кергеті тақсы бұтын. Жараттан бұл Аленалын бұл оға сағын көпсеті орды бұд, Алена сұнтар әлгейттен ғынжамын жеті, алтыс класс кәндіттен жүкусқа қораққа, харгеревіске колледжке кәлін үйрәмметін тұғынан көпсеті. Жетін колледжке келем барыңын өтшіңіні бәйін білген хореограф еделін бағаладыған дей? Аха, хореограф еделін бағаладың. Харгеревіске колледжі бітірім барымын, сразу национальный театр танцы өлі декел бітім. Оны бір сылы үшін бәді көлі әлі бітім. Аразу мүксілдерге ғаджу бітім. Оны бірін ана таққына хачугай, ханырған хачугай. Оны те 12 елгі бітірім барымын сразу әгекей үлді көріғар үнкі салатығар кел бітім. Оныдан бір сылы үлілен барымын тұқты ғана бітім білі. Үлді көріға керекпін бұғарар әйіппін, үлді көріқтін Оны бұйыл, екі өріқпін екенлерін күхіл дипломын өтірдім. Әғарды, ұлған сетеге бітті. Әкекені, оның насы бұл. Олыс үшіге. Оттан оның бұл мерінеге бір ғаджаңын әме өсі бір сетелерінен кәлдіңінде. Өтчеті ғар ғаджа бұққын жекап сәйір бағылысты. Онды мерінеге күттаған дойын сұнтар ұлығыттан әрі бүттірі.
такой дам рамон, кергемитен и там рамон, сибельхам рамон, кате ходим обуте. Он джоном мекатен, катен, эдерет дахан дивтере. Он еще и дикер дитен уже белем не мипит, но бастан, бастаку тур был буте. Он на бле юсхат скаутный пупут, он на асибе рассказ и ки страницы пупут. Он там был на он алтыска, он с июня бле талбуттара. Холора видео лустану чакыга, он на сахакыга. Он на визитка вот инкапсает пит, талам вот инкодер пит, он на интеллектуальные вопросы питает пит, он тон уже он кыгытал буттара, он бир кыгытал буттара, он финал гадем был бутон, он эпидахтере, он цена габара так сантер был пут, фирбет такис, он на вид дахтере, ким ахарен, он миген востыкан на тавтере, сантара лохот не древолена, он лад востыкан номер дахталан кондерачу был бутон. Он на белом нен, талам бутын көндір бүппіт, этна стиль бутын көндір бүппіт, вечерний выход көндір бүппіт, он на сахалы таңас көндір бүппіт. Оталь, оның білер бінен бойныне ме бүлуге дей, бүлуге бұл чатығығыр. Бүлуге ме? Он на көттан тұрдақ бұл, он на халбақ кыз бар еді, кердан 9 кыздан 15 кыз финалға кейл бүті, он на ме бастығынан атта ұттыра тоғары кейл бүтім, он на вторая вице мес бол бұтым. Чем бы это было, что Тогда. Эпитнес был. Эпитнес был, вот это халин. Были мне нитен, тут так же. А то ли он хореограф, делякай, он был, ты мне были, блин, был с вами балар, джар паралар, га, инквитурор, студия лахати, он тогда же бахал, так как все ребли, келин, тогда же был с вами балар, так, с вами балар, как я инквитурор, так, были арха, а мы культура такие, бит, как тут тело, паралар, на хорошо идет инквитурор, лар, истинник, истинник, инквитурор, лехтилер, ди, ты же бах парага, где инквитурор, буквально. Бегу лана, он алтахбеют с вами была в путь, Кергем Викторе, Владислав, Тын, кине лана, то физкультура и рахтех, он я ханный кюлявитех, она. Мне просто кинки в тенче террора ходим вола, он идет в те репетиции, вот это зал, вот это хомуян репетиции, вот он на что доктора мут инклюзив, вот он на какие пары так алжит, вот он на что инклюзив идет, ханда ханне, а то владик инклюзив курдук тевитера, она. Вай, мехами террора, рендилер болтлар будиген, а террором вола антон, алкенте истиен вола, она уже бьеха террора гандо дем болта, а террором вола гади, на что инклюзив кити витере, олен антон уже икки заказ ол бле истен истен кит витере, антон уже ханаутом, он на террорах пун себе витен ханаутом, он эти инстаграм, моя страница рен уже заказ олар болтом. Тон ты хельбах парагат тон террордо. Блекин антон уже хельбеттен тагаста вухала, хельбеттен тагаста уже. Вот он улан тугун севилюгуне. Эпитнестях паед болади, вон хадре балах оголар келелдер чаттар, яха паралар. Тэ хатанары тунькүлдере, ханнык бетергел движениялары юрет яхананы. Мен бастан келелдер хеп, мен бли хориялларга бихи башин күлеве тахпит, хатанын күлеве пит, үнкүгө сыхым утсоқ тилер, вон бүтегер анырк хатыр болан бараллар, анырк вон асналлар, вон мин бэм вен хасна вон антам бле результат тагастагана, вон видеолар нитылар сайн болан видеолорын, вон ан шугай көрөх кана үйөрөвүн агай. Анта үнкү бле таптаар сүрөхтөргө ханга болан ылга турора начай бле мен истиң сыгыаны тапталы көрөгүн дого ягын бле ханна да гана тоо хох тий күдү борта раз сырдык эгге хатыгара начай. Отон бен тоо инике сурктак кына. Аллах сурктак та. Мен бем она тахана тенкен турорум тахана бле арас жерекен кергелер оңорун бе, он тойбы мен сайын арах бун барабын,
бирсика турбака хангаттан санга үйренен. Оно тенге болуға үнкені мен сайын арарки күдім олақпын. Сәйіп дед, Алена тұн бейі студия тәркеленген наши дек олаққа кепсе әвеккер, әйеқі мақтана өттеқі, оны бұларынларын сұрықтырын барда олаққа керелдерігер. Индике олаққор сетейлері. Дератын кендік рәчір беге салғы харчан авдығыр барық қайын. Бері біт түмігерде мастер-класс бұт түмігін көріқті әқпет. Дері? Дім бұ Королевский айсын ордым, состава олыс бұрыстой. Бір сымыт білога, онын білі сахарный пудра күтағыт. Әбетер лимон, 2 капля лимон, әбетер лимон соқпыла, лимонный кислотами күтөққ әп. Чоғаны айсы мүт консистенцията мәкі біктен. Ота маңық тағардық бұна, бұд төбәте маңық қыратық түйер болла. Бұл ата уже базовай. Маңы лапақының бұқ күйеғын да? Венчігінен бұқ күйеғын, 10 минуте, әбетер миксерінен бұқ күйеғы көп, бұдан скорысқа. Бұл базовай ден болар, онтан базовай кәніттен бұл базовайтын беге қыры-қыралан әбәммет заливка кенін оруыт, бұ Олата базовайынан бігігі маңық бірәнікке контурдарын оравуд, бұғығығыр заливканнан маңық бірәніктері полностью құтық-пұтын сөк. Бастан әте қаян дағыны күті оңруқ тақты? Бастан күті оңруғын әте тасәттінен барбап болады. Сүйіп бәт болады. Онтан айсиндар бұтын болағаны әбігіғат бұлі инчағай сұрттырынан сабағы дегтақпұт. Бұра мен бұ кистечканын ұрғыдан маңық оңырдым. Оңырым көдірір болаққа олыз бұрыстой. Маңы қыра төбелі ақтығынан тұтта өт, нөлевой. Маңық күтігітін түхер әбіт. Күтігітін түхер әм баран. Инчағай кистечканынан. Маңық тарда бұт. Олық үбілер үләті дейіп құрдыңте? Қаз бейді лепесток бұтым маңықына мұтбеге оңырық. Әндіген түргені қатар? Бұ базовай әсін түргені қатар, онтын залив қалауы болақына өрт тұра түйер. Түйе біреме түйе тұрырық тақыны? Мен әбісіне білі түйін оңыруын, оның ғасыда хитер әбім болаға де. Осы трафаретінен тұттан кергет ек қойып, трафаретінен ғына қабыманық арас, үші бай тұқтар тақсалар. Бағаныламыд, трафарет тұтан баран, нық сұғы бұд. Бұ трафареттар әме... Трафареттар атланамдар. Бұлық көхіп. Та сатыр болақына бейінді бұғы қынсөп. Тұтықтына бұл маңық қырсығы бай. Экран көдірек қай. Қырсығы бай деп маңық бәйді қысын келер ойырды. Тұдыр бұдық. Қадыры тұқ сияғын дағыны тұқтың құттаны құрдықтен. Керәне құрдықтенде. Онтан точканнан әме құлыбыра, точка техникатынан әме арас маңық күтігітін кергет ек құғы. Ота түхі өр қағаны құғы бей? Бұ имбіріне пряник Алтайға жері қағаны құғы бей, сенелер сұрауға. Онтан ұлата бұлі уже как сувенир. Қатарын тұрғалан. Қатан қалар. Қатан қалар. Сақыра. Өсі бұл тұқтан әрәс сүбеккелері мен ұңырық құхып. Бұл маңық сақырттан, бұл маңық әрәс сүбеккелерінен бірәнеге кергеден ұңырық құхып. Әке тұғы составығыр тұғы? Бұл составы сымыт, белога, сақырнай пудры, оның лимонның кислоты әбетір лимон. Қайдан бұлақтығы тұңырағыны себеккелерге? Себеккелер бін насадқанынан түйеребін. Насадқаларынан дей? Насадқаларынан түйеребін, аға. Специалінен маңық қыры тұқтақ насадқалар бар болыр. Отын, әндікеден қолуырын жән бір месте атыруқпын бағарбаппын, сайдықпын бағарабын дейінде, бәнді туа баланын ақыны? Шоу торттарға. Кейсеқпін бағарымын, ғатыр болыппін бағарымын, сөйеде бағылыр, онына анимационный торттар. Шоу торттені бағарық, қайнары күлді күрәтшілерді? Шоу торттен, ұттан сложный конструкциялақ, жону эмоциятын біле қайыр. Эмоция берір. Эмоция берір. Оны біле жону току дұрды. Бұ қайдақ маңық тұруын сөбейден, өйгер хатан біле қаяватын. Ол ұнықты. Ота жоңы эмоция біліқті еқтің бағы бұлан дейді. Кейін сама үттін бандық оңырын еген мұңытур чепчалығар тиергер дейірі, олата эмоцияны берерге біле бәйін ұнықты еқтің бағы бұлан дейді.
Булан керек күтін сөп. Сайынғы керекітті берге болар-боларың. Оттан бұ кәніттен әйге сайынғы фир нұтшылы тағарыдың көрерің. Жаттан бейге қарчаны салғы кергеттер. Онна сотыры көмінентті бейге мантығабыт бүттіғаны. Студияға бары мұстын ұлырым мұт. Ики шайықытта сияқ бүттіғаға. Кінді күрәшер әттен бәғатыр маңды күрдік әме топсаға көстілек, торттары дағаны, бірәліктері дағаны оңырың өт кергеге қытын сөп. Кім нәр әтелдер, самый главное баға, көрсек қайырын.